¿No podías estar quietecito? Fue un accidente, ¿vale? Escúchanos, deberías haber hecho caso a Exe y quedarte en casa. Siempre haces lo que quieres, muy mal Mike. ¿Con qué esas tenemos? Vale, esto no pinta bien. No, tío. ¿No sacar más libros? ¡Qué golpe tan bajo! Exe, ayúdame. No lo hagas, no lo hagas, no lo hagas. Ok, hora de darte una lección. Mike no, Mike no. Ya basta Mike, aprende de tus errores. Lo sentimos. I'm sorry. Una manita. Vaya. Lo más mínimo. Creo que podremos arreglarlo.